Loin, loin d'ici. La mer sans cesse revenait sur la plage. Comme un vinyle scarifié, sans cesse donnait ses coups de boutoir, se remettait à l'ouvrage, revenait au début de l'histoire. Parfois, à la faveur des vents, s'aventurait quelques mètres plus haut, quelques mètres plus loin, reculait, puis réattaquait en force pour mieux voir ce que la dune cachait. À la faveur d'une tempête pacifique, d'un hoquet des entrailles abyssales, la mer s'est muée en montagne et un Everest a fondu sur le rivage assoupi. Laminé la dune, déchiré les champs, les rizières, écorché les maisons fragiles d'un coup d'écume, roulé les hommes et les femmes comme de petites bobines de laine imbibées de sel et de peur. La montagne de mer a roulé la montagne de terre. Le haut est devenu le bas. Dans la rue, large et joyeuse, s'est engouffrée la langue aqueuse, gourmande, avalant des cyclistes, des vitrines, des petites vieilles en kimono, des chiens aux poils jaunes, des rappeurs, des livreurs, des violoncellistes, des prostituées androgynes. Plus loin, la montagne molle et grondante a avalé l'usine. Tel un caméléon gobe une mouche insouciante. La mer a ceint le combustible de chevelures gluantes, disséminé des hippocampes, des anémones dans les piscines mortelles, déclenchant des panaches de vapeur, de joyeux geysers en brouillard de mort. La mer, ensuite, est partie, aspirée par l'horizon, laissant le silence et la désolation se poser comme un voile pudique sur la terre violée. Loin, loin d'ici, les saisons se sont succédées. Et dans ce rêve étrange, la neige s'est déposée,
ajoutant du silence au silence. Dans le village déserté, Naoto remonte la rue, à pied. Le bus ne viendra pas. Ses semelles découpent la neige fraîche. Naoto a tout son temps. Naoto pourrait posséder l'éternité. Il est seul et maître du temps. Un renard blanc traverse la rue. Sa queue fournie trace un chemin de ronde. Naoto salue le renard comme il saluerait un collègue de travail au coin d'un bar. Puis continue sa progression, dissout la neige dans sa mémoire, fait ressurgir les amis au bord du trottoir. Tomoki, avec sa veste rapiécée et la cigarette au coin de la bouche, assis sur le muret. Tomoki, le chômeur poète, capable d'écrire 12 vers pour un verre de saké. Tomoki, pour qui détresse et laideur se transforment en estampes légères, comme un bonheur fragile. Et là, plus haut, descendant de la colline, Kazuo, son voisin fermier, entouré de ses vaches, ses cochons grognons et sa colonie d'autruches. Kazuo, son ami le lourdeau au pas plombé, semble flotter sur une mince couche d'air. Il sourit à Naoto en fermant à demi les yeux. Le troupeau s'estompe dans l'hiver, se fond dans le blizzard. Naoto a rejoint le carrefour principal. Ses amis ne sont plus là. Ont préféré la sécurité du Sud, ont préféré la vie nue. Les feux de circulation se balancent lentement, inutiles. Sans électricité, ils ne sont que des masses grises, incongrues, accrochées à un câble métallique. Sur le quai de la gare, des corneilles attendent un train qui ne viendra plus. La neige a redoublé. Les flocons sont des voltigeurs qui descendent le long d'invisibles fils tendus en diagonale, des confins du ciel à la terre empoisonnée. Ils frappent le visage de leurs cristaux biseautés. Tout est blanc, de la terre à la lune, du blanc qu'on voudrait haïr, du blanc qui donne le goût à pleurer. Naoto ressent son corps si lourd parfois. Loin, loin d'ici, Naoto est resté, seul. Il s'occupe des animaux de sa ferme, des animaux de Kazuo. Tous les jours, il leur parle en dialecte sec et guttural. Aux plus jeunes, il évoque le village avant, les rizières abondantes, les soirées entre amis, les ombres qui se dessinaient le soir aux fenêtres des maisons. Les jours de fête, où les vieux s'habillaient en habits traditionnels. Les rires des filles, au teint diaphane et au regard profond comme les gorges de Takashio. Le rire de sa fille, aigu, musical, qui descendait la colline à la vitesse d'un ruisseau de montagne, rebondissant de pierre en pierre.
Naoto a choisi de rester, de partager l'air chargé de mort avec ses animaux. Aucun ne s'en soucie. Mâche le foin au césium, dessine du sabot dans la terre détrempée. Ce matin, il pleut sur le village. Il pleut sur les champs, il pleut sur les rizières envahies d'herbes hautes. Une pluie fine mais légère, comme un lancer de confettis dans un dernier défi pour conquérir la joie. Aujourd'hui, c'est le printemps. Et Naoto voudrait retrouver son meilleur souvenir. Mais il a beau fouiller sa mémoire, descendre dans les profondeurs de son histoire, en explorer les strates les plus anciennes, de meilleurs souvenirs, il n'en a plus.